Қазақстандық олимпиада чемпионы Данияр Елеусінов 13-ші қыркүйекте Ришард Хиггспен кездеседі. Ресми мәлімдемені Матчрум британдық промоутерлік компаниясы жасады. Жекпе-жек Нью-Йорктағы Мэдисон Сквер Гарден аренасының кіші залында өтеді. Данияр бұған дейін кәсіпқой бокста 7 кездесу өткізіп, оның 3-еуін нокаутпен жеңген. Ал американдық қарсыласы Ришард Хиггс 12 кездесуде 6 нокаут жасаған. Бір рет жеңіліс тапқан боксшы.